Baba malä. Mal mi gɔaa. Ji̱n thi̱n. Ɛn ɛ thi̱n. Mal puɔ̱nydu. Mal puɔ̱nydɛ ɛlɔ̱ŋ. Cɛ but i̱di? Cɛ but kɛ mal. Kä ji̱n cɛ but i̱di? Cɛ but kɛ mal. Ɔ, ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ti duël gɔ̱rkä? Ti class diɛ? Ta̱kä grade 1. Ti grade 1? Ɔ, la ya ŋi̱eec kɛ gɔaa? Ɔ, ji̱n ɛ thi̱n? Ji̱n thi̱n. Ni ɔ tha̱a̱ŋ gua̱th ni ca lɛ ya ŋi̱eec kɛ. Ɔ, ŋu ca ya ŋi̱eec kɛ jɛ? Liɛn wunɛ. Ɛ tɛ. Kɛ ɣɔnä. Ɔ, lät yɛn ɣɔni tɛ? Mɛ ci na ɣɔnä latdä. A wunä na raar kɛ nɛy ni wura. Ɔ. Nɛy diaal. Kä ji̱n bi pa̱a̱th? Bi pa̱a̱th. Bi pa̱a̱th? Bi namba di jek? Number 1. Ji̱n puɔ̱ny bi number 1 jek? Yee, kä gɔaa ɛlɔ̱ŋ dee. Ca ŋi̱eec kɛ boŋu, kɛ boŋu, kɛ boŋu? Amharic kɛ English. Thok Nuɛr ca ŋi̱i̱c kɛ jɛ? Ŋi̱i̱c kɛ mɛ kɛ jɛ. Kɛ thok Nuɛr. Sport tɛ thi̱n bä. Kɛ sport. Kɛ ŋun. Kɛ ni.